Mau coba asah dulu. Boleh, Jack. Jadi, torang keliling lagi, torang mainkan sampe brother-brother. Bagaimana, Pak Vicky? Aman. Sehat? Sehat. Sehat sekali. Ada yang basuara nih. Weh, itu di belakang kiapa so nya lakban depe mata? Sapa da cabu? Kumdan Karmel. Sapa? Maksudnya? Jadi ada TKP tusuk menusuk tadi malam. Nah. Orang ke satu orang tadi yang tombak. Weh, Maruku mana? Maruku. Iya. Jadi, kong ngoni pe maitua, to? Ngoni pe maitua, ngoni se karja bagitu, abis itu ngoni pake lagi. Hah? Basuara, basuara. Hah? Iya, benar. Kuat, kuat. Iya, iya, benar. Angka sadiki kapala. Basandar jo ngana. Ngana basandar. Basandar. Abis itu ngoni pake lagi. Iya, benar. Iyo? Iya. Ah, kong doi dari hasil tu dia? Ya, simpang kan. Simpang. Apa? Ya, simpang pake babli, benar. Simpang pake babli. Iya. Ya iyalah, doi pake babli, masa doi ngoni mo pake batanam? Tuh, itu kiapa torang ja razia-razia trus? Karena menghindari tu hal-hal yang seperti ini, mangarti ngoni? Iya, benar. Eh? Jadi setiap hari torang keliling-keliling, kita so offline-offline, kita harap-harap so bagus-bagus. Ternyata masih lei kote bagitu. Eh? So umur berapa ngana yang itam? 19, baru 19. Umur baru 19 tahun. Hah? Yang ijo? Yang ijo 24. Hah? Iya. Yang ijo 24. Yang ijo basuara kuat, eh. Kita mo tanya basuara kuat. Woi, ngana yang loreng-loreng di blakang. Apa nga pe baju blang-blang ka apa? Ngana umur berapa? 19. Ada ko, ada skola sampe klar? Ngana dang ijo? Ada. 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 Ada skola sampe lulus SMA? Iya, iya. Ngana itam? Cuma sampe kelas 6, Pak. Kuat, kuat suara, kuat. Sampe kelas 6 SD. Sampe kelas 6 SD. 6 SD. Ngana ijo? Sampe SMA. Sampe SMA. Jangan terlalu tegang, Komdan, mo kase teguran atau bimbingan. Iyo, Ibu, dari depe korban sana koma di rumah sakit. Napa depe barang, teguran atau bimbingan? Ini Ibu Rutli Mahadur. Ibu Rutli Mahadur bilang, "Jangan terlalu tegang," katanya. Napa depe barang, to, depe korban koma di rumah sakit. So tanda tanya. Jadi bagitu. Orang bagitu. Torang pencegahan terus, cuma kebetulan ini so kejadian. Di sama, samua kinerja polisi itu sama, nda ada bedanya. Begitu. Makanya torang selalu kegiatan rutin, patroli kepolisian, patroli kepolisian rutin. Cuma akhir-akhir ini torang so jarang posting. Torang so jarang posting begitu. Kalau ini belum kejadian, kalau ini belum kejadian dorang. Karena dorang di tempat lain. Jadi, kalau mo lia di Polres itu, kalau so nintau sapa-sapa pe anak samua tong ambe. Jadi bagitu. Nda bisa di-spill depe muka. Kita nda mo se tunjung depe muka. Jadi bagitu, Bapak. Sama samua kinerja polisi. Dari dulu kita ja sampaikan di Oto Itang bahwa Resmob Polda, Resmob Mata Merah Kotamobagu, Resmob Kaki Kuning Kotamobagu, Resmob Tomohon, Resmob Bitung, Resmob Minahasa, semua sama depe kerja. Akan tetapi, adat istiadat di daerah itu yang berbeda-beda. Jadi, weh, jangan ngana babagra di blakang. Jadi seperti itu. Oke. Jadi, tu pekerjaan itu nda kong dorang maso panjara, kaluar sudah tuntas, bukang. Torang pe misi di polisi itu adalah mo kase lurus yang belok-belok. Begitu, napas satu, baru masih naik. Nih. Yang pake calana pende, ngoni taru kira sana yang pake calana pende, dia yang torang musti nae. Oke? Good father, iyo. Brian, nda usah mo kasi ajar. Turun, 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 turun. Nya apa-apa, nya apa-apa. Saya baku susuru dorang di belakang. Saya baku susuru. Kemudian cara mainnya torang itu berbeda. Cara mainnya torang itu berbeda. Karena kita pe akun sampe bermasalah. Jangan dulu, belum, nanti sebentar baru kita spill depe muka. Oke. Woi, sob, nga pe tombak mana? Mana? Mana nga pe tombak? Mana nga pe tombak? Hah? Mana ini? Nga pe tombak ini. Maruku, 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 maruku. Maruku ngana, maruku. Maruku, maruku, ngana maruku, jang mo dapa kana di kamera ngana pe muka. Maruku bagini, tau maruku nda? Mau jalan, Pak Usman, eh. Makasih banyak, eh. Pak. Oke. Bawah tu kepala, bawah, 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 bawah. Oke. Woi, mangada blakang, mangada blakang, mangada blakang. Mangada blakang ngoni dua. Di blakang, mangada blakang. Mangada blakang supaya nyanda dapa lia. Ini di blakang ini tombak, ini besi ini. Jadi bagitu kira-kira. Eh? Woi, yang lulus sekolah yang mana? Yang baju ijo? Yang baju ijo yang lulus sekolah. Oke, yang kelas 6 yang baju hitam. Coba. Yang baju ijo Pancasila, ta mo dengar. Cepat. Pancasila. Kuat. Pancasila. Terus. Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Osman. Terus. Osman. Mari, Pak. Siap. Aduh, bahaya. Cuma, Terus, terus. Dua, kemanusiaan yang beradil dan beradab. Kemanusiaan yang apa? Yang beradil dan beradab. Yang beradil dan beradab. Bro, motor, motor, motor. Oke. Tiga. Apa? Persatuan Indonesia. Ulang dari satu. Satu. Iyo. Pancasila. Lipa kanan jo, lipa kanan torang bagini, kong atrek mundur. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Persatuan Indonesia. Terus. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Salah, salah. Terus, terus, terus. Salah, toh. Boleh, boleh, boleh. Boleh, terus, terus. Terus, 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 terus. Terus, terus. Boleh, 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 boleh. Asri, belum boleh Asri, karena masih pengembangan. Pak, mari, Pak. Oke, siap, siap, Pak. Oh, memang bubu anjing. Ulang, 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 ulang. Oh, kau sejuk, mai. Apa? Ulang, ulang. Kurung, Om. Aduh, aduh. Ulang, ulang. Anjing. Ulang, ulang. Bakiri le, bakiri. Pancasila. Kuat. Satu, Ketuhanan Yang Maha Esa. Bakiri. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Oke, yang so inga, eh. Weh, kacamata. Tadi sapa itu? Apa om? Kakak, kan? Kakak. Kiapa ngana pe model beda dengan ngana pe kakak dang? Apa? Bajaga di penginapan. Pak, dia lagi bajaga dang kakak. Kan dorang nyanda ganggu pa ngana to? Iya dong, kanal botol. Apa? Mana? Karena? Cuma minum botol, kan masalah dari sebelah ada Oreo. Sampe pa kita pe penginapan, sampe pa Bobi dong nanti. Sampe pa ngana pe penginapan, oke. Tunggu, tunggu, tunggu. Udah. Woi, mangada kaca samua. Mangada belakang. Ngoni mangada belakang. Mangada belakang. Jadi sementara ampa dulu, eh. Oke. Woi. Woi, sehat. Ini penikaman. Woi, as tu tombak keong kalau tapi di bawah. Ini tusuk menusup. Di situ 2,5 juta, jangan sampe hilang, eh. Kejadian tusuk menusuk. Dan polisi di Polresta Manado dan di mana pun itu setiap hari lakukan patroli pencegahan. Jadi setiap malam torang patroli. Begitu. Bahkan sebelum malam, torang itu sebagian meluncur ke sekolah-sekolah, ke tempat-tempat bergaul untuk kase penyuluhan. Kase penyuluhan supaya tamang-tamang, torang pe ade-ade, torang pe kaka-kaka yang belum ada hambak, boleh dapa hambak, deng tau de pe resiko. Ketika jadi pelaku dan jadi korban, tau de pe resiko. Makanya, torang selalu berjalan setiap malam di lorong-lorong secara tertutup, karena tong pe oto dong so kanal samua. Iyo to? Jadi de pe cara pencegahan skarang loku pa dorang. Dong banya kumpul-kumpul, dapa barang aneh, loku, bawa di Polres.